pulyano khapang toktai bohusong tini basai bari hasungni khorang community hall nogo Tripura mothani luwa jimungbai tini panda naithoke songrojakha o panda o musang rifaikya borom gonang Bijay Kumar Rangkhol tai borom gonang Onomesh Deborma tai borom gonang Suhel Deborma tai borom gonang Ononto Deborma tai borom gonang Jek Sopna Deborma tai borom gonang Prosmi Deborma tai borom gonang Bishu Deborma akosong tai tini o hol nogo phai manjakha joto gerada Tripura leno hamjagui tongnai Tripura mothao hamjagui tongnai joto Tripura mothani adong song phiaba tabukbo watui wawi timatui topti khayui tabukbo Tripura mothano hamjagui gerada Tripura no hamjagui Tripura srok tabukbo Maharajani logio phaio phiaba Maharajani logio mo kaisano lama moni bade Tripura sarongni thinang Tripura sarongni lagma mthangjaknai kuno mungsa jaga phano kori khatai Maharaja simingno Tripura mothano toidului taksujorotui Tripura mothani no yapri kuar yak kuar kha kuar wngui tabukbo tongkho edisi hapango haini bagino lukurok tabuk Tripura mothano hamjaguino tabuk Tripura mothano naharui gerada Tripura no naharui Maharajani mukhangno naharui tini Tripura mothao watui wawi timatui topti khino tabukbo Tripura mothao phalai tongkho naitongni pilansing paithakjora o mangpili no